Otigara ime county yo museneta bwi county ya Nyamira Okongo Mogeni nigo abolire mugavana Amos Nyaribo gotia gweswanania no bokoreri bwaye chingaki agendete gukorera abamenyi be county ya Nyamira emirimo okwana ase kanisa ya Nyabioto nigo amuganire mugavana kweneke bunango ikiraniare obokoreri bwaye ase abamenyi bensemeyo anomono aso kweneke bunango agachare stadium ya Manga. Kikona etalero neraje mabienda akore gashiende mokane acha teyo okoigobe Okongo Mogeni ngo etali vira kanisa ntokoba ese to kore gashien ko nini mugonya gotosobera bonya goraki bonya go nande ko tokoboli gento nche gashiane buno moseneta komoranje igongeire nabwati ndoranga ngake bintu bigenderete karo chibasa chiachire iye karongo etango tanga amalio ga itonkorwari nyagitari achikodi uchi chemist talibite nande ni nunko boreri gosegi nko bori gombo begaki igo umugabana anganchere na inchiranya kubwaje bintu bidanga kibiko korwese county ya Nyamira inere gashiane yo moseneta nabona ndero mumbe kamasabo ona bori nga kumuranje ubosoku bwato itirese stadium yeto ya Manga etimi yeto ya Shabane karo kisiye getige saligete igo baganda baji wakera naro gosemigoli bono ngo madenga tiga chibase chibekwe egetie kekere ekero osonge mbra atule nyinga etimi yeto yacha yakira Mangaga nona abanye na murali mwoni amatoke ne soda na bumbe betokuburi ase igo nko wakira ngambe mono mbeke samasabo tonyago kolega asi